Abatuura obwahati nibacuragangire kwoma barikugira ngu obwahati baine oburemeezi bw'amaani omu kureeberera abaana baabo, okushashura amabanja hamwe n'ebindi ahabw'okuba ente z'omugaiga ziherize emishuuburo yaabo ahu baabaire nibatunga entaasya. Aba nibagira ngu yaaba emyaka etaano n'okurengamu barikumushaba kukoma faamu obundi bakatunga obusingye beitu yaarema. Mukama nawe twarugaho twamweshengyereza twamugira ngu agyende aronde emiti ya karutuusi agipakire agireete aha atwise ekicweka kyona tumutwere emikono tukore ekibuga ky'ente ze zishemereire kuba nizibeeramu tugume nawe kugira ngu n'omuntu waitu. Yaayanga yaaguma naagira ngu ente n'ez'omushana ngu ente tihaine eki zirikurya ente omwanya ni mukye ngu ente zikafundamu. Kwonka buri mwaka ente zitubeereire ente. Torikuteeka akatumba omu itaka ngu kaagumamu. Torikuteeka akahogo kaawe omu itaka ngu kaagumamu. Bakama b'ente nibazireeba. Buri mwaka nitubagambira mukome ekibuga kyanyu, mukome eitaka ryanyu, mukore nk'abandi. Bo nibatwereka ngu ebyo tibabiriho. Twete akakiiko tuhabe aba nambwenu ow'okureeba twine amabaruha, twahikire nari akaihura. Obwa hati nibateerera omuranga buri omwe owaakubaasa kubayamba okureeba ngu ebihingwa byabo byarekwa okusiisikara. Aba baashoboorora oku ofiisi ya chairman w'entebe y'okubanza arikumanya enshonga zaabo kwonka nibateekateeka ngu naagwera orubaju rumwe ahabw'okuba tihaine muringo ogu arikwenda kutaho. Naagwera orubaju ahakuba aha gomborora ariyo, aha disiturikiti ariyo, n'aha muruka ariyo. Ku turikuhababa ayemerera aho agira ngu ngu abo bakarema kandi akiza kureeba ngu byahwa ngu naaza kubikonturoringa bigaruka bifa busha. Emere yaffe yonna yonna eweddewo. Chairman Kamutonzire twekubira endulu ali mutubuzabuza kubanga mulaalo munne. Naye tusaba buyambi mwe abowaggulu mutuyambe bannange tetulina kyakulya. Abaana bagenda tulya buli mutuyambe. Aba nibateekateeka ngu enjara yaaza kubaita na n'abaana baabo babatorokyeho ahabw'okubura eky'okurya ky'okubariisa. Ente za mugati zitubonaboneise munonga. Niinye ndi mufuna mpora kare ndi omuhingi kwonka nimpangisa mbaha sente bagaruka babiriisa. Abaana bangye hati baaza kwitwa enjara. Reero ab'ahaiguru mutuyambe. Mureebe eki muratukorere ahabw'okuba ente za mugati zituri kubi. Esente nkashyiramo amafaranga yo gukoresha nanjye ubwanjye nkihahata ariko nyine inka zikisarurira. Ubu rero abantu umuntu akababwira kandi nabo baba babireba ubusanzwe. Baba babireba uko bimeze ariko ntibabyitaho, ntabwo babyitayeho byo kuvuga ngo amatungo nyine ngo arone. Abahingi obwa hati baakwatsire zimwe aha nte ezibaire nizishiisha ebihingwa byabo ngu kandi ezi barikuteekateeka ngu n'eza Sarah Mugaati. N'obu chairman w'entebe y'okubanza ataabaasa kureebekaho aha mwanya beitu twagamba nawe aha simu ahu yaagira ngu ofiisi ye eriyo neekora obucweka eihembe okureeba ngu ebyo byona byarugaho. Amakuru aga gashakwa Canary Mensah ahabwa Tayari West.